Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Marc 2021. Yián óiye de duijjar hóbor. Acá dila tuñí añáre. Kúci yó lageni maze maze. Toi ekkána gorí ore tura mura thani dite ó mone hoó. Agor gín ki foórai farinne tokkor gorí. Te yián óiye de BBC ttí ehón ehón BBC ye hóbor diyé de, hóbor yián hótarattú háli nái. R2P olaiye hótara ekkán dase siñçí leikké, ítarar website or mazé ekkán habos tuillé, R2P ye, toi yiánore dase BBC ttú lamai neng hora, R2P r habos yián Bormar babote leikké de. R2P ye zodi Bormar babote habos leikké hoilé, mamala beci hañsú ói giyói de. Beci bútore koçók asé. Ikká fúni zai faille bála óibo, no fúnileo mumma mumma fúniba deri. Tóile R2P ye habos leikké hoódde cis yián hótarattú háli nái. Añára zeduk faiyí héddur foóñsite, ítara héddur foóñsi goi faijjé de kiyólla, añára zaga iínoré thai gorí felaiyí de hétolla. Añára háilla no, Bormar modde aró oinno koum ó asé, zaga iínoré thai gorí felaiyí de hétolla. Ítara eçé tokkor gorí foóñsi de. Baki raká guñça decór mamela óiye de. Guñça decór bútore basa bong zong zedún dórmo asé, dórmo bekkínor mosla óiye de hétolla zoldi foóñsi. Ítara habos ekkán nelaiyé de yiánor mazé beci hótara leikké, ítara hoódde ki R2P ye de asé habos nelaiyé de Bormar uore noiya noiya bonduk maredde. Ziín noiya bonduk, noiya fistolor dana ókkol far, híin hoódde. Híin fadde hétolla, toi añárattú de asé baiddogoto Bormar uzu kiyal gora forer, kiyal goronor beci zorurot óiye. R2P olaiye hoódde. Habos yián mazé leikké ítara. Bormar mazé noiya noiya bonduk ókkol marer, manúic ókkol beci beci, noiya fistolor noiya dana ókkol soledde, maincé feñçai feñçai dahár. Toi manúic ókkol de asé beci bekuacot mazé, beci tonkizor halotot, beci dukkót, beci bekuacot mazé solafira goredde dahá zar, híyanolla buli añára tuáñrare zanair duniyair manúic ókkolore. Hótarattú háli nái. Tará gile añárálla yó gunári nái. Tará zodi gile añárálla yó gunári nái. Lekin hótarattú háli nái. Aró ítara ki enzar diyé duniyaolaré en hoilé, 2005 ot mazé cacók goijjé dé duniyaolaiye ezzon loi ezzon cacók goríyore taráre ekkán habos diyé dé asé. Duniyaolaiye 2005 ot mazé hotábattára hoóiyoré kabbaiye dé asé, habos fottor goijjé, ek decót loi ek decót, mani UN or mazé zedún pawang asé, irín beggúne habos fottor goijjé dé. Héçe page ókkolor mazé leká asé dé hémozin. Héçe page hítararé ziyán bouk zibá diyé, kanunor bouk zibá diyé, hé kanunor bouk híba mozin añáráttu Bormaré basa foré. Ibá uggúa aibólla buli háwa diyé fán. Aibar age sebok. Mani zuar aibar age uggúa cín cini dé. Na faní báça za, na faní zuar za. Híbar mazé de asé luta mas ziín asé, uá surun bodole de mas ziín asé, hétokkonor mazé híine neiliyóre ahár goré, noóile gañttu aine bade. Ítaralla mousum ibá. Toi ibá de asé aibólla buli cín cini diyé fán lager. Kiyólla chance pe chance, chance faiyé de ottót gólibolla, decóttaiye daker de ottót. Óila de R2P alu mici, mici enkeli go to, o to, mo to maijjíl de age, out maijjíl de. Tui yáiyo de asé, enkeli re góilto no de, Thomas Santana re góilto no de, ar héndilla zeto dóilla Kiristin Ani re góilto no der, UN or apuisi ókkolore góilto no der, hone Bormar public e. Ehón hoódde welcome R2P, welcome R2P ehón hoódde óile, cisi aní tará welcome or mazé chance pe chance ekkán goríbo falla héndilla lage. Lekin tará uá góilto saádde góilto no de, taráre yá foddúri golaba foredde óile, tará eçe añárar moddima asé de, ehón taráttu foórai no za, baki añáráttu aillár didi táa foribó dode. Añáráttu aillár didiyóre táa foribó, fari de héddur, no? Kiyal gora foribó bekkín báiyaindótte. Tará hoódde ki 2005 or mazé duniyaiye ezzon le ezzon UN ot ze mocara goríyore de asé añára foijjonto añára kanun bouk zibá faiyí, hé kanun bouk híba mozin héçe leká asé de ki, honó ekkán decór mazé endilla zudi óiye de óile, ehón óiye de hálot, Bormát óiye de endilla hálot zudi ehón óiye de hálot zudi óiye de óile, dec híanoré zaiyóre bason ar thúpir ham. Héen hoiyóre de asé, héçe leikká asé. Ar hítarar ofíco de asé, New York or mazé asé. Beci duró nái hoddír, New York or mazé asé. Tóile hítara de asé, ar thúpir loiyóre dháke dhaikká héen hoitó saádde. Ham yían loi beci hañs óiye. Hé hísabor uore tará zudi ar túra mura mori tori thiki tái faillé yá, Mog Borma, cañsot uçí zaibói goi. Mog no, Borma, cañsot uçí zaibói goi. Toi, Lalkotta cíyalor bái, eilla birbijja mikká kuñir dekíleyó cíyal dekí fán lage. Iín ó córiká uggúa na. Dhaktor sása bicí e zaga yíanor mazé cis faiyé. Iín aiyér. Eçé fúañti dhaktor sásalla de Bormár mazé de asé, tará sui goijjé, mokoddima goijjé de asé. Tái koumsi ehón zará asé, íte de asé, militari ókkolor bicí bonnai gorér, ar militari endilla gorér, endilla gorér, hítara no goré de, hédun hotá ókkol hoór, en ten hoiyóre talla de asé, hótara loiyóre, hótara lombor loiyóre talla mokoddima baindé de asé, dhaktor sásalla buliyóre. Dhaktor sásaye hoódde ítara 70 bosór foijjonto mariyóre ciciyanoré añáráre nuksan gorédde, guñça decóre nuksan gorédde, aijja 70 bosór foijjonto zeéñtte Borma azad óiye héeñttola tará ciciyanoré de asé saplai gorí raikké. Pablike kiccú gorí no fare, kiccú noiyó fa en hoódde. Tóile ciciyanor uore dhaktor sásallai urusul goríyóre de asé mokoddima gorí raikké. Héçe fúañti dhaktor sása Kiristan. Ítara zottót, íte zottót Kiristan, Kiristan de étalla te kiccú héçe ki far? Í Kiristan decór mazé Kiristan ekka gorí aró fata no faibó niya, kiccú fata far. Hamor taré loiyóre. Dhaktor sása hoóde íba hondilla manúic de, yían fúnile añcte añcte mori zaiba goi de beggún. Dol ói zaiba goi de no moijjó. Dhaktor sása, tui zormo hoçé óiyos? Tor zormo thíkana hoto dinot, hoto tarikké óiyos? Hoóde aññí de no zaní, ar maátte fusár gora foribó. Maáre telifón goijjé ar hoóde tui hoto dinot óiyos? Aññí hoto dinot óiyi, hoçé, keéngorí óiyi? Hoóde tui murát óiyos de. Oçé bekkúne bóle búu gorí aññí cuitte. Dhaktor sása hoódde héndilla uggúa manúic. Hontú hoçé zaiyóre, ki zagattú, hon zagattú, hon zagat zai, guñça koumoré de asé híro banai tuler héndilla uggúa. Toi ítara kitab ola manúic, Kiristan ó, Allar kitab faiyé de manúic. Tará bodoliyóre nuksanot fori giyói deri. Añára zalla buli dar bailam, dar siri suar háilam. Añára faitam buli bout ham gorí faitam. Faiyé de bout, bout. Allaye zeddur goijjé, eddur bala goijjé. Óite fare, yáttu fare tes óite buli óre soli furi óre añárar udda nac gorí dito. Toi beci dut óileyó gom no, beci soli foilleyó gom no. Golot ói zagói. Beci dut óileyó thaimor lom no fa, hamor lom no fa, hamor dowam di no fare. Dhaktor sásaye bóle hoódde maáto aññí hoçé óiyi, hoóde, hoóde murát óiyedde, murár mazé óiyedde. En hoiyóre oçé guñça kolesor mazé foitto, koles foitto giyé de guñça koles tiya. Ke murát óiyedde, murát ó manúic ó niki? Lekin te de zoli diye ami tará no zanu. To hotókkonot óiyi, hoóde tui óiyodde kaka zodde. Tui hoóde óiyodde ela, dui jami ke óiyos ne hoóde kaka zodder. Hoóde be góror sairó dahotti murailla cúure tuure hoóde be thoñcá gorór hoóde tui óiyodde ela. Hoóde eddur ki ela sañttu. Héndilla uggúa manúic. Koumor soddari gorédde guñça Borma koumor. Allaye hotókkonot hattú ham loi haré faida de, sirif Allaye hoi fare de. Toi antas gorí tar zonom date diya foijjé. Zar zonom date, birthday udda thík nai. Maye zodi hoódde óile, tui ze biya, tui óiyodde ela kaka zodder, dui jamikká óiyos. En hoódde óile, hoçé óiyos, murát, murát haindát óiyos de. Te Allaye sailé fare, Allaye Héndilla eggúa lidar beggúnoré douk, lekin añára Islam de tolla, añáráre Allaye yáttu baró behétor dini alem, din zibáye foijjé, zibáye din añáráre foijjonto foóñsai di fare, añára eggúa sobse behétor héndilla lidar añára sai. Allaye añáráre douk, amin. Zibáye Kuran Córifor fath fath añáráre buzái fare, Kuran foijjonto, añárar foijjonto Kuranore de asé thikai rakí fare. Allaye douk. Japanot mazé Antonio Blinken, Amerikar de asé nainkari uinji, Japanor mazé Japanor razar loiyóre miting gorér ehón. Miting gorédde héçe Bormar hotá foóila sáñtot tuli ainné. Te Kuriyaye zaibo bóle. Bormar hotá foóila sáñtot tuli ainné. Yían hoói Bormar mazé duk der, militari ókkole en zalar, einla gorér, einla gorér, yían hoói baade. Toi Cainar uore yó de asé ki goijjé? Cainar uore yó wepen goijjé. Bormar dimokresire firai do, militarir uore wepen goijjé de yían ki de, militari ókkol aiccá ba nogoró. Búthe fai de ítarare dimokresi firai do. Hítarare firai di hér uore karwai gorí zo. Ar Cinaye de asé tuáñrare, tarare bol der de Cinare yó de asé wepen goijjé. Toi Trump ponle unti doriya diyan ekkán Japanor, Koriyar doriyar mazé zai, Cainaye zaiyóre zaf forar goi de, hé babote yó de asé boiçók íbar mazé hotá hoói giyé. Ziba Mistar Blinken Amerikar. Koriya yó oinno oinno diyan sairgán mulukor mazé aró zaibar asé enkor. Tóile de asé ki óit fare? Híkka zadde héçe añára sebok kuakka zefot goríyoré hunikiye diyó. Zará hé foijjonto foóñsi faro. Añára sebok kua héçe zará asé eriya. Beci issá de Amerikar mazé tinnán cisor, tinnán cis loiyóre beci mocgul manúic. Foicá hamaibar lain tinnán bóle. Añára murubbi ókkolottu fúnidde Amerikar mazé foicá hamaide lain tinnán. Moloi óile ekkán komiti bañdíyore mosóit táa foribó, lain saf keliyar íbar. Mosóit bañdí faijjó, mosóit ekkán dóri faijjó, foicár lain saf óigiyoi. Mastor óile, ekka furulla mikká óile, góror gucítiya miliyóre foóila baáror manúic uggúa dúa loiyóre udda tonzim bañdó, íbaré rejistar goró, baáror manúic ín fóñti táite. Foóila tonzim bañdó, paáth bañdó, híbaré baáror hoggúa manúic táibo dé, híin uddá loiyóre bosór 6 mac, mac 6 mac baáiyoré fóñti de asé íbaré rejistar goró. Rejistar gorí zettót mazé nalói zaibói, híba góror gucítiyar namor uore aizai, nam báñgi loi, uitararé kensel goró, foicár zu. Héndilla aró ekkán lain asé, ekkán óilde paáth, ar ekkán óilde komiti, ar ekkán óilde organaizecon, mozbut, mozbut ofis. Ofis, sainbord diyóre ofis, añára ham yián gorí diya, iínolla ofis kúlli diya hoilé, éçeó kiccú ham asé. E dui tin doillar mazé laf beci. Tóile ítarar ham óile óggoi, noóile noóggoi, laf beci hoilé murubbi ókkolor les mozin. Añára honó zai no sai, murubbi ókkole zará hoór ítarar mozin. Tóile ham hínor mazé laf asé dé óile hítarar lafót mazé zam marile, tóile lafe honódin arang tuai nolo. Kiyá? Lafór bútore arang dhufi zagói dé tálla. Arang tuai nolo. E duún laf. Arang ki tuai loibá éçe? Arang de tuaibár udda honó zu nái. Dec tuaibár honó zu udda nái dé. Laf zettót bicí ói zaibói goi, decór uzu ar tuaibár honó zu no táibo. Decór hotá no uçíbo ar. Te tálla héndilla zu bicí enkor, baki yó héçe bútotti kucíc gorí faro de héddur. Ze zeddúrot asó, hámaka ikká tikká duñri dañri zadde hítararé zudi cóni mongolbare nizor laf óileó kená, ekkán diyan zudi risala, mesej wagaira, Bormat Rohingyar babote Rohingya Rohingya hoilé yó, honó mikká zaiyóre Japanor boiçókkor mazé Rohingya Rohingya hoitó yá, añárálla kíni goríyoré arekká faida óito. Rohingyare yó en goijjé, maijjé bicí, Rohingyar kes soler en hoitó. Añárálla hale kohóno eçe Rohingyar hotá no hoó. Toi baki beggúne kucíc goríba, Allaye beggúnore toufik douk, Allaye beggúnore sóiyi din mozin solibálla toufik douk, batel zedún asé, inore Allar mazé bad gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.